Grunur er um myglu í fjórum skólum í Reykjavík. Sviðstjóri skóla og frístundasviðs segist skilja óánægju foreldra og starfsfólks með stöðuna sem skýrist af viðhaldsleysi. Gera á heildarúttekt á skólabyggingum í sumar. Boeing-vélarnar tvær sem fórust með nokkurra mánaða millibili hröpuðu líklega af sömu ástæðu, samkvæmt gögnum úr flugrita farþegaþotu Ethiopian Airlines. Raðgreiningar á erfðamengi sem Íslensk erfðagreining hefur framkvæmt fyrir Landspítalann hafa bjargað mannslífum, þetta segir yfirlæknir á spítalanum. Fjöldi greininga sem fyrirtækið hefur gert fyrir spítalann hefur margfaldast á nokkrum árum. Það stefnir í alvarlegt umhverfisslys undan ströndum Frakklands eftir að flutningaskip sökk þar síðustu helgi. Olía og eiturefna úrgangur hefur lekið út og stefnir að ströndum landsins. Nokkrir eldri borgarar í Bolungarvík ákvaða að bíða ekki eftir félagsaðstöðu heldur útbúa hana sjálfir. Eftir ómælda vinnu rýmið að verða tilbúið og hefur tekið miklum stakkaskiptum. Komið sæl. Líkur eru á að mygla sé í fjórum skólum í Reykjavík. Staðfesting hefur fengist í tveimur skólum og vísbendingar eru í myglu í tveimur til viðbótar. Sviðstjóri skóla og frístundasviðs Reykjavíkurborgar segir að þetta sé vegna viðhaldsleysis. Langvarandi myglu og rakaskemmdir í Fossvogsskóla í Reykjavík hafa verið í umræðinu undanfarna daga. Nú svo komið að skólastarf verður flutt í færanlegar kennslustofur og í húsnæði KSÍ, Ármanns og Þróttar í Laugardal. En Fossvogsskóli er ekki sá eini sem liggur undir skemmdum. Það byrja framkvæmdir í Breiðholtsskóla, þar sem er að stóðið var leikva og hreinsa myglu. Og svo er í Atvinni Árnaskóla, það er svona á einhverjum 2-3 þar sem að starfsmenn hafa fundið fyrir einkennum og verið að fara í könnun á því. Og svo er líka þurfa að skoða aðeins í Seljaskóla. Þetta er sem ég veit af. Í Breiðholtsskóla er búið að loka álmunni sem þarf að gera við. Búist er við niðurstöðum úr sýnum úr Ártúnsskóla eftir helgi og vitaður að raka í Seljaskóla sem á eftir að kanna nánar. Bæði foreldrar og starfsfólk eru auðvitað óanægt með stöðun og vel skiljanlega. Helgi segir jafnframt að það sé fyrst og fremst starfsfólk í þessum skólum sem finnir fyrir einkennum. Niðurskurður eftir hrun skýri stöðuna. Það vantaði fjármunum til þess að fara í nauðsynlegt viðhald. Það var sparað, það var verið að halda út í starfi með börnunum, ekki skera niður starfsmannaheldinu og þetta var sem sagt, fyrsta árin eftir hrun en núna er komið mun meira fjármagn viðhald en að eins og segja, við komumst þangað. Þarf ekki að gera bara heildarúttekt á öllum skólum? Jú, þannig að það er einmitt það sem umhverfis- og skipulagssvið ætlar að gera núna í sumar, að fara betur ofan í alla þekkta hugsanlega leka og skoða þau bara mál almennilega, þannig að svona einhver svona áætlun liggi fyrir ef það er eitthvað sem þarf að gera til viðbótar, en aftur svo skoðun á bara eftir að leiða það í ljós. Íslensk erfðagreining raðgreindi í fyrra erfðamengi margfalt fleiri sjúklinga á Landspítalanum en árin þar á undan. Yfirlæknir á spítalanum segir þessa greiningu hafa gjörbreytt læknismeðferð og í sumum tilfellum bjargað mannslífum. Fræðslufundur erfðavísindi og lyf var haldin fyrir fullu húsi í höfuðstöðum íslenskrar erfðagreiningar í gær. Á meðal þeirra sem fluttu erindi var Hans Tómas Björnsson, yfirlæknir á erfða- og sameindalæknisfræðideild Landspítalans og dósent við Háskóla Íslands. Í erindi sínu fjallaði Hans Tómas svokallaða háafkasta raðgreiningu sem íslensk erfðagreining framkvæmir fyrir Landspítalann en með henni er hægt að greina sjúkdóma fyrr og betur en ella. En hvernig virkar svona raðgreining? Þegar sjúklingur kemur til læknis og kvartar undan verkjum eða öðrum einkennum kemur fyrir að læknirinn finni ekki út úr því hvað hrjái sjúklingin. Þá getur læknirinn sent allt erfðamengi sjúklingsins til íslenskrar erfðagreiningar sem raðgreinir erfðamengið og kemst þannig að því hvort stökkbreytingar eru í einhverjum sjúkdómsgenum. Þær upplýsingar eru svo sendar aftur til læknisins sem getur þá komist að því hvort sjúklingurinn er með þann sjúkdóm sem greiningin bendir til, sem oft eru sjaldgæfir sjúkdómar og beitt réttri meðferð í kjölfarið. Gríðarlegt gagn að þessu. Við mörg tilfelli þar sem að þetta hefur svona gjörbreytt okkar meðferð og okkar getu til að sinna sjúklingunum. Telurðu jafnvel þetta að við geta bjargað mannslífum í einhverjum tilfellum? Já, það eru nokkur tilfelli þar sem að þetta hefur breytt því að við höfum haft einhverja meðferð sem ekki var annars í boði.
Þessari þjónustu sinnir Íslensk erfðagreining ókeypis fyrir spítalann. Við lítum svo á að þetta sé ein af okkar aðferðum til þess að skila aftur til samfélagsins þeirri þekkingu sem við náum við rannsóknir sem að fólk hefur tekið þátt í. Í fyrra framkvæmdi Íslensk erfðagreining hátt í 300 svona próf fyrir Landspítalann sem er margföldun frá árunum á undan. Á meðal sjúkdóma sem hafa komið í ljós með þessum hætti er hið sjaldgæfa Marfan-heilkenni. Marfan-sjúkdómur er sjúkdóma það sem að fólk getur dáið skyndidauða, það getur fengið rofa ósæð og það er mjög mikilvægt að finna þann sjúkdóm svo við getum gefið fólki þá meðferð sem þeir eiga að fá. Mér finnst mjög líklegt að það sé ekki mjög langt undan að erfðamengi allra verið rakinn til fæðingu. Vekur það upp einhverja svona siðferðilegar spurningar, hvort að þar komi í ljós sjúkdómar sem að menn kannski vilja ekki vita að þeir geti átt að hætta að fá? Þetta er það sem þú ert að velta upp er þessi spurning hvort það sé hættulegra að vita af hættunni heldur en ekki. Og ég ólst upp við það að það þótti mjög gott að vita því hvort maður var í hættu eða ekki, þannig að það var mögulegt að gera eitthvað við því. Gögn úr flugritum Boeing farþegaþotunnar sem fórst í Eþíópíu síðustu helgi benda til þess að sama skýring sé á því slysi og þegar vél Lion Air hrapaði í Indlandshaf í haust. Þúsundir minntust þeirra sem fórust í Addis Ababa höfuðborg Eþíópíu í dag við útför 17 af þeim 157 sem voru um borð. Búist er við að það taki langan tíma að bera kennsl á farþegana sem eykur enn á sorg aðstandenda. Flugritar Boeing 737 Max 8 vélarinnar fundust degi eftir slysið og þrátt fyrir að þeir væru mikið skemmdir varðveittust upplýsingarnar sem þeir geyma. Samskipti flugmanna áður en vélin fórst. Þeir voru fluttir til Frakklands til frekari rannsókna og fyrstu niðurstöður benda til þess að sama skýring sé á flugslysinu í Eþíópíu og þegar vél Lion Air hrapaði í Indlandshaf í október í fyrra. Það var vél sömugerðar en hún fórst einnig skömmu eftir flugtak. Síðara slysið var til þess að vélarnar voru kyrrsettar allan heim í það minnsta þar til bráðabirða niðurstöður liggja fyrir en það verður í fyrsta lagi eftir mánuð. Icelandair er eitt þeirra flugfélaga sem hafa þurft að kyrrsetja vélarnar vegna hugsanlegs galla í stýrikerfi þeirra. En Icelandair hafði þegar tekið þrjár þotur í notkun og ætlaði að bæta sex við á vormánuðu. Tæplega þriðungur starfsmanna kísilverksmiðu PCSE á Bakka á Húsavík býr enn í vinnubúðum við verksmiðuna tæplega ári eftir því að hún var tekin í notkun. Ástæðan er skortur á íbúðum í bænum. Starfsmannabúðirnar voru byggðar til að hýsa fólk við byggingu verksmiðunar en vegna skorts á húsnæði Húsavík hefur PCSE leigtar áfram fyrir starfsfólk sitt. Enn búa þar hátt í 40 starfsmenn en leyfi fyrir búðirnar rennur út í sumar. Sveitarstjóri Norðurþing segir að húsnæðisvandinn á Húsavík hafi reynst stærri en séð hafi verið fyrir í tengslum við starfsemi verksmiðunar. Húsavík er eitt af sjö sveitarfélögum sem taka þátt í tilraunaverkefni Íbúðalánasjóðs um uppbyggingu íbúðarhúsnæðis. Í grunninn er þetta svolítið þetta stef að það er of lágt fasteignamat miðað við hvað kostar að byggja. Þá skiptir máli að vera með þannig hagkvæmar lausnir að það sé minna bil þar á milli. Öðruvísi verður auðvitað ekki sjálfbær þróun í þessum samfélögum sem að við sjáum fyrir okkur að vilja haldi í byggð. Hann segist vongóður að verkefnið geti skilað árangri strax á þessu ári. Í skoðunni er hvernig Íbúðalánasjóður geti komið að fjármögnun og hvort hægt sé að endurskoða byggingarreglugerð svo byggja megi ódýrara húsnæði. Móður félag kísilverksmiðunar byggði 22 íbúðir á Húsavíki fyrra en það er langt frá því að anna eftirspurn frá starfsfólki. Það er raun og einna helst þetta verkefni sem Norðurþing er að vinna í þar sem raun og er að reyna ná niður byggingarkostnaði og það er þá verkefni sem maður gæti hugsanlega gengið. Ef það gengur ekki þá munum við skoða aðra kosti til dæmis að kaupa húsnæði inn á Húsavík til þess að leigja starfsmönnum. Það er allt í skoðun. Frakkar óttast mikil umhverfisspjöll eftir að ítalska flutningaskipið Grand America sökk undan vesturströnd Frakklands sem síðustu helgi. Um borð eru 2200 tonna af eldsneyti, auk nærri 200 tonna af brennisteins og saltsýru. Farmurinn er sérstaklega hættulegur umhverfinu því auk spilliefna og eiturefna úrgangs voru 2000 bílar um borð og 365 flutningagámar. Hluti þessa hefur þegar farið í sjóinn og stórir olíuflekkir teygja sig yfir svæði sem um 10 km langt og 1 km á breidd. Hreinsun stendur nú sem hæst en það virðist ekki við neitt ráðið.
Kafarar hafa farið niður að flakinu til að meta stöðuna og freista þess að koma í veg fyrir frekari leka. Susanna Kapitova vann öruggan sigur í fyrri umferð forsetakosninganna í Slóvakíu. Hún er því á góðri leið með að verða fyrsti kvenforseti landsins, en kosið verður milli tveggja efstu eftir tvær vikur. Kapitova er leiðtogi nýs framsækins afls sem á ekki sæti og þingi en var ábyrgandi í tengslu við fjölmenn mótmæli gegn stjórnvöldum í fyrra, vegna morsins á blaðamanninum Jan Kusiak. Zdá sa mi, že slovenskí voliči a voličky si vedia predstaviť človeka, ktorý je možno v politike nie veľmi dlho, ale zároveň možno prináša iný pohľad na súčasnosť, na realitu a možno iné názory na riešenia. Joe Biden, fyrrverandi varaforseti Bandaríkjanna, missti í gær út úr sér áform sín fyrir forsetakosningarnar 2020 á fundi með 1000 forkólfum demokrataflokksins. Biden hefur verið orðaður við framboð síðustu vikur og mánuði en hefur sjálfur ekki sagt af eða á. Svo virðist sem hann sé búinn að ákveða sig hann ætli að bíða eftir rétta tækifærinu til að greina frá því. Ef Biden tekur slaginn þarf hann að leggja minnst 15 aðra frambjóðendur til að hljóta útnefningu demokrataflokksins. I'm told I get criticized by the new left. I have the most progressive record of anybody running for the United if anybody who would run. Það kom stjórnvöldum í opna skjöldu þegar Mannréttindadómstóll Evrópu dæmdi íslenska ríkinu í óhag í vikunni. Málið hefur verið umdeilt frá upphafi. Mannréttindadómstóll Evrópu komst að því í vikunni að Sigríður Andersen, þáverandi dómsmálaráðherra og Alþingi hefðu brotið landslög við skipan dómara í landsrétt. Niðurstaðan kom stjórnvöldum á óvart, þrátt fyrir að háværar gagnrýnisraddir hafi heyrst allt frá upphafi málsins. Ég get ekki séð að ráðherrann sé yfirleitt að gera tilraun til þess að mæta þeim kröfum sem Hæstiréttur hefur lagt upp í málum af þessum toga. Lögmaðurinn Jóhannes Karl Sveinsson sendi stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis umsögn um málið og segir að tillaga ráðherra stefni í að verða dýr fyrir ríkið vegna mögulegs bótaréttar nokkurra umsækjenda en ennþá fremur vegna þess að í uppsiglingu sé hneyksli sem eigi eftir að valda langvarandi vandamálum í réttarkerfinu sjálfu. Héraðsdómur og Hæstiréttur komust svo að því að skipunin hafi verið ólögmæt. Tveir af þeim fjórum umsækjendum sem höfðu verið teknir út af hæfnislista dómnefndar fengu dæmdar bætur. Ég tel að við að taka þennan dóm alvarlega og hann staðfestir á sumu leyti þá gagnrýni sem minnihlutinn skilaði nefndarálitum við meðferð Alþingis síðastliðið vor, þar að segja að rannsóknarskyldan væri ekki uppfyllt með nægjanlega óyggjandi hætti. Fljótlega reyndi á hæfi dómaranna fjögurra. Vilhjálmur H. Vilhjálmsson, lögmaður, krafðist þess að einn þeirra viki vegna ólögmætra skipunar. Jafnvel þó að henni verði ekki vísað til hliðar, þá samt sem áður eftir að hún þá fellir dóm, er þetta kæra þann dóm til Hæstaréttar. Og ef hann gerir ekki til málið, þá er þetta kæra til Mannréttindadómstólsins í Strasbourg. Þau getur þýtt að allir dómar þessara dómara verða ólögmætir. Það er réttaróvissa. Það er mjög alvarleg réttaróvissa. Fjórir umsækjendur sem dómsmálaráðherra skipaði embætti landsréttardómara eru hæfir dómarar við réttinn. Hæstiréttur gerir hins vegar athugasemdir við embættisfærslu ráðherra við skipunina. Það er algengt að þessi mál taki kannski svona 3 til 5 ár jafnvel yfir lengur. Mál sem að þar sem að kært er til dómstólsins og varða eða geta skapað hugsanlega réttar á úvissu í einstökum ríkjum, þau eru flokkuð þannig að þau á að reyka hraðar við tekið fram fyrir önnur mál. Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi í dag íslenska ríkið bótaskyld og til greiðslu bóta í tveimur málum sem umsækjendur stöðu landsréttardómarar höfðuðu. Í lok árs í fyrra hafnaði Mannréttindadómstóllinn frávísunarkröfu íslenska ríkisins. Á þriðjudag fékkst niðurstaða í málið. Því verður ekki neitað að allir þeir sérfræðingar sem unnu að þessu máli, ekki bara á mínum vegum heldur annarra líka, allir þeir mátu það þannig að það væri óhugsandi niðurstaða að komast að þessari niðurstöðu í ljósi og þá höfðu menn fyrir sér fyrri dóma Mannréttindadómstólsins. Já, eins og ég hef nú komið fram þá átti ég ekki endilega von á þessum úrskurði Mannréttindadómstólsins og hafði að sjálfsögðu leita ráðgjafar í aðdraganda þessa máls og átti því ekki endilega von á að þetta er í niðurstaðan. Og verð að segja að þessi niðurstaða sem kemur utan er kemur manni mjög í opna skjöldu. Það er klofinn dómur. Mér finnst gott að finna fyrir því að menn eru sammála um að það sé rétt að láta að reyna á þessa niðurstöðu.
Nokkrir eldri borgarar í Bolungarvík hafa í vetur varið ómældum tíma í sjálfboðastarf við að útbúa félagsaðstöðu sem sár vantaði. Verkið fer í það minnsta ekki fram úr kostnaráætlun, segir einn þeirra. Það vantaði félagsaðstöðu fyrir eldri borgarar í Bolungarvík og því tóku nokkrir úr þeirra hópi til sinna ráða. Það með allt þetta ef maður viljinn yfir endi, sko. Það bara þannig. Og tími? Og tími, já, ég nógan tíma. Ekkert sem að stoppa mig að þannig sé, sko. Að því maður með góða heilsu. Sverrir og Bjarni hafa mætt nær daglega í kjallara Hvítahússins í vetur, en fleiri hafa lagt hönd á pló. Við byrjum og tökum við þessu húsnæði, þá var þetta fullt af dóti, alls konar dót bara sem var hérna inni. Við vorum þrjá eða fjóra daga við að keyra út úr þessu upp á sorpingastöð. Svo byrjum við að grunna hérna alla veggi, það var búið að pússa þá, við þurfum að slípa þá alla niður. Og svo erum við búin að stúka þetta hérna, hérna verður eldhús og bað, hérna klósett. Þarna á að vera setustofa, snyrtistofa og aðstæða fyrir hannyrðir, smíðar og samveru. Vonandi að þetta verður bara vel nýtt að hérna fyrir öllu. Bærinn greiðir efniskostnað, en mennirnir starfa í sjálfboðavinnu. Þeir eru menn að vera býsandi yfir hvernig að vera virkilega vinnandi fyrir ekki neitt. Ég bara er að vinnandi fyrir ánægju og hef mikla ánægju þessu. Mikið meira út úr því heldur en þó ég fyndi einhverjum krónur sem maður reyðir bara í villur, sko. Þá ánægja fyrir ekki drómanni. Hvað var ég hérna ef þið hefði ekki farið í verki? Ekki neitt. Þetta stæði bara tónt. Varum við sitt rusl og drastlíðanum sem maður búið að vera. Og ég er alveg samfarað því að þetta verður ekki það sem fer ekki yfir kostnaráætlun, eins og margt annað í þessu samfélagi. Mm-hmm. Það heldur sig alveg 100%. Geitin Mara Lincoln varð í gær heiðursbæjarstjóri í Fair Haven í Vermont í Bandaríkjunum. Lincoln lagði 16 keppinauta bæði hunda og ketti og gegnir embættunni í Fair Haven næsta árið. Hugmyndin að fá dýr til forystu kemur frá bæjarstjórninni en tilgangurinn að safna fé til að reisa skóla í bænum. Það gekk vægast sagt illa því að þeir söfnuðust 100 bandaríkjadalir en bæjarstjórnin setti markið á 70.000. Börn í bænum kusu milli frambjóðenda en stemt að því að annar ferfætlingur kom í stað geitarinnar Lincoln eftir ár í embætti. Einn ástsælasti söngvari þjóðarinnar, Raggi Bjarna, fagnar 85 ára afmæli sínu á þessu ári. Að því tilefni blæs hann til stórtónleika í Hörpu í kvöld, þar sem hann fer yfir ferilinn með aðstoð fjölmargra gesta. Jóhann Bjarni Kolbeinsson fréttamaður er í Hörpu. Jóhann Bjarni, hvernig líður afmælisbarninu? Já, það nema von þú spyrir, en það er ekki nema 40 mínútur í að stóra stundin renni upp. Við skulum bara spyrja meistarann sjálfan sem er hérna hjá mér. Raggi, hvernig líður svona skömmu fyrir tónleika? Mér líður náttúrulega alveg ótrúlega vel. Ég, auðvitað hef ég, já þó, ég er ekki dvoðalega nervus. Því ég bara, fólki bara leið að kemur inn, það hjálpa mér til þess að klára þetta og vera bara ná þessar gleði og þessar stemningu sem kemur í húsið. Er ekkert mála að halda svona tónleika þegar maður er komin á þennan aldur? Hvað aldur þetta tala? Þetta er sko, það er ekkert mála að halda tónleika. Svo lengi sem við getum sungið og hefur gott fólk með þér og gott fólk í salnum, þá er engin vandi að halda tónleika. Talandi fólki í salnum, það er uppselt hérna í kvöld, þú ert búin að bæta við aukatónleikum í apríl, áttirðu vona á þessum viðtökum? Ég get eiginlega ekki svara því, sko, því það, þessi deildi er ekkit hjá mér. Það er Einar speitvinni minn sem sér þetta saman. Ég er bara, hugsaði ekkit út í það, sko. Einmitt það er fjöldi fólk sem að kemur hérna með þér fram í kvöld, fjöldi listamanna og aldrinum 19 til 90 ára. Þar á meðal er Þorgeir Ástvaldsson. Þorgeir, hvernig er að spila með Raggi Bjarna? Það er eitt samfellt ævintýr. Hann hefur kennt mér að tónlistin er bæði dúr og moll og alltaf smá gleði í millikarbanum, sko. Þú ert með ansi merkilegt hljóðfæri hérna í höndunum. Hvað er þetta? Þetta er fyrsta píanoharmoníka sem flutt var hingað inn til Íslands og það var Bjarni Böðvarsson, faðir Ragga, sem að tók hana til handa gags og það eru ótal hljóðfæraleikarar sem að hafa spilað á hana og hlustað frábært hljóðfæri. Getum við fengið smá tónda með hana? Raggi, taktum mikrofónin. Ok, all right. Ship boy, fer búið leikur flei. Ship boy, boðanna býr. Og nú vilja byggur öll, hvar sem eru stöddkort í salnum, heima, sófónum og hvað. Nú taka allir undir og nú tökum við þetta eins og enn. Já, ship boy, fer búið leikur flei. Ship boy, ship
bóð, bóðana býð ég ein. Takk er skuldar. Ég væri sko til ég vera þarna. En þá er veðri, vaxandi sögulega átt í nótt, all hvasst eða hvasst norðvestan til þegar kemur fram á morgundaginn. Það fer að rigna landið sunnan og vestanvert í kvöld og nótt og það má gera ráð fyrir talsverri rigningu vestanlands síðdegis á morgun. Veður fer nú hægt hlýnandi og verður hiti víða 5-8 stig þegar líður á morgundaginn. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum en það er Einar Örn Jónsson sem sér þær í kvöld. Mikilvægir leikir fóru fram í fallbaráttu úrvalsdeildar karla í handbolta í dag. Gylfi Þór Sigurðsson var á skotskónum hjá Everton í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Og Íslandsmeistarar voru krýndir á Íslandsmótinu í áhaldafimleikum í Laugardal. Og áður kveðjum ykkur þá réttar ennir það sem var helst í þessum fréttatíma. Grunur eru miklu í fjórum skólum í Reykjavík. Sviðstjóri skóla og frístundasviðst segir skilja óanægju foreldra og starfsfólks með stöðuna sem skýrist af viðhaldsleysi. Gera á heildar úttekt á skólabyggingum í sumar. Boeing vélarnar tvær sem fórust með nokkur á mánaða millibili hröpuðu líklega af sömu ástæðu samkvæmt gögnum úr flugrita farþegaþotu Ethiopian Airlines. Raðgreiningar á erðamengi sem Íslensk erðagreining hefur framkvæmt fyrir Landspítalann hafa bjargað mannslífum, þetta segir yfirlæknir á spítalanum. Fjöldi greiningar sem fyrirtæki hefur gert fyrir spítalann hefur margfaldast á nokkrum árum. Það stefnir í alvarlegt umhverfisslys undan ströndum Frakklands eftir að flutningaskip sökk þar síðustu helgi. Olía og eiturefna úrgangur hefur lekið út og stefnir að ströndum landsins. Og nokkrir eldri borgarar í Bólungavík ákveða að bíða ekki eftir félagsaðstöð heldur útbúa hana sjálfir. Eftir ómælda vinnu rýmið að verða tilbúið og hefur tekið miklum stakkaskiptum. Þessum fréttíma lokið, næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Hafið það gott og verið sæl. Á rúf í kvöld. Landinn er þáttur lífið í landinu. Landinn hittir áhugavert og skemmtilegt fólk. Hvað höfum við gert er íslensk þáttaröð áskoranir mannkyns í loftslagsmálum. Sæluríki leikinn norsk þáttaröð sem gerist í Stavanger við lok 7. áratugarins þegar norska olíuævintýrið hófst. Babylon Berlin þýsk glæpaþáttaröð sem gerist í undirheimum Berlínar á seinni hluta 3. áratugarins. Undankeppnin fyrir EM Karla í fótbolta 2020